ng Espiritu Santo, ang pagpumaw, siring kaito, sa kununyan magkaurangan. Ang mga aki sa Jerusalem. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sa God paman, sa pagpaarog kan halimbawa ni nakapakumbabaan para sa katawuhan, hinibo mong manitawo at sa mong paraligtas, asin magpasaan kan krus. Kaugaying warasan, na magkanigo kaming makanuod kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Check mic. Dila anin may inadalan, itinaos ako ning Diyos na kagurangnan. Tanganing maaraman ko kung ano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga pinupukaw niya ako sa pagdangog, sa pagbighati siring sa nag-aadal. Binuksan ng Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Di ako nagtumang, di ako nagtalikod. Ang sakong likod itinaya ako sa mga naghampak sako. Ang sakong pisngi sa mga nagrabnot kang sakong barabas. Di ko tinakpan ang sakong lalawgon, sa muda asin sa lutab. Sinusurog ako ng Diyos na kagurangnan, kaya di ako ipapasupog, kabaing sa gapo, matagas ang sakong lalawgon. Aram ko na di ako masusupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang satong simbag. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinag-ulog-ulog ako ning gabos na nakahiling sako. Nagturya-tuya sinda asin nagtarango-tango. Nagsarig siya sa kagurangnan. Iligtas siya ning kagurangnan. Kung katuod niya ang kagurangnan, agawon siya nin kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin dakol na ayam. Dinagusa ako nin mga tawong tampalasan. Tinusok ninda ang sakong mga kamot asin bitis. Nabibilang ko ang gabos kong mga tulang. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinagbaranga ninda ang sakuyang gubing. Pinagripahan ang sakumbado. Kagurangnan, hari pagrayo sako. Sakong kusog, paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang sa imong ngaran irurokyaw ko sa mga tugang. Uumawon ta ka sa inman sinda nagtiripon. Ang kagurangnan na umawon nindos na nag-aarang sa iya. Umawon nindo gabos mga aki ni Israel. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagrurukyaw kan awit na ini ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipo. Diyos noon ang kamugtakan ni Kristo, alagad dain niya ipinagpadayaw ang sa iyang pagkapantay sa Diyos, kundi nagpakumbaba, naging siring sa uripon, naging siring sa tao. Asin huli ta siya urog kan gabos na tao, urog siyang nagpakumbaba. Inako niya ang kagadanan duman sa krus. Kaya initaas siya ning Diyos, asin tinauan nin ngaran, na urog sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit, sa daga, asin sa iraro ning daga, magluhod sa ngaran ni Jesus, asin ang gabos na dila magrukyaw, na si Hesukriston kagurangnan, para sa kamurawayan ning Diyos. Amen. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An pasyon ni Hesukristo na satong kagurangnan, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtindog ang bilog nindang aripumpon, asin dinara siya ki Pilato. Nagpuon sinda pagsumbong laban sa iya na ansabi. Ang taong ini nakuha niya mong nagpapalagalag kang satong nasyon. Inuulang ang buwis kay Cesar asin nagsabi na siya ang Kristong Hadi. Naghapot sa iya si Pilato na ansabi. Ika ang hadi kang mga Hudyo. Nagsimbag. Ika nagsasabi. Nagtaram si Pilato sa puo na padi, asin sa mga katauhan. Mayo sa kong nakuwang dahilan sa taong ini. Alagad nagpirit sinda na ansabi. Sinusutyutan niya ang banwaan sa pagtukdo sa bilog na Hudiya, puon sa Galilea, sa kutigdi. Si Pilato, nakadangog kaini, naghapot kun ang tawo Galileo. Pagkaaraming gayo, nasakop siya kan otoridad ni Herodes, ipinadara siya kay Herodes, na yaon man sa Jerusalem kan mga aldaw na idto. Si Herodes, pagkahilinga kay Jesus, naugmang gayo, tahaloy ng buot niyang mahiling siya, huli kan mga nadangog niya, dapit sa iya. Asi naglalaom, makahiling ninsarong tanda, nagibon niya. Hinapot siya dapit sa dakol na bagay, alagad siya mayong isinimbag sa iya. Nagtitindog duman ang mga puon na padi asin mga eskriba, makusog na nagsusumbong laban sa iya.
Dinuhagi ni Herodes kaiba kan sa iyang hukbo, asin kinalwagan. Binaduan siya nin nakakasulang gubing, dangan ipinabalik ki Pilato. Naging magkatuod si Herodes asin Pilato, kan aldaw na ito, dati magkaiwal sinda. Si Pilato, pinatipon ang mga puon na padi, ang mga namamayo, asin ang banwaan, nagsasabi sa inda. Dinaranindo sa ko ang taong ini, siring sa sarong nagsusutsot, sa banwaan na magrebelde. Uya sa kuyang sinisiyasat sa atubang nindo, asin mayo akong nakuwang kaso sa taong ini, dapit sa mga isinumbong nindo laban sa iya. Ni si Herodes, ta ipinabalik siya sa to. Uya, mayo sang nagibo na sukat sa kagadanan, kaya pakahampaka, bubutasan ko siya. Sarabay na nagkurahaw si Dagabos na ansabi, Halias siya, asin butasi, samo si Barabas. an Barabas na ini, ipinabilanggo unong kan sarong sedisyon na nangyari sa syudad asin sarong panggadan. Giraray, nagtaram sinda sa inda si Pilato, buot butasan si Jesus, ugaring nagkukurahaw sinda na ansabi. Ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Ikatulong beses nagtaram siya sa inda. Anong maraot ang ginibo kay ni? Mayo akong nakuha sa iyang dahilan, ning kagadanan, kaya hampakon ko siya asin bubutasan. Alagad sinda nagpirit na makusog na tingog hinahagad ninda na ipako siya sa krus, asin urog na nagkukusog ang sa indang mga tingog. Si Pilato buot na mangyari ang sa indang kahagadan, binutasan niya itong huli sa sedisyon, asin panggadan, ipinag-apon sa bilangguan na hinagad ninda. Alagad si Jesus, pinaubaya sa saindang buot. Kan ihatod siya, dinakop ninda ang sarong Simon, sarong Sireneo, na nagpupuli-hali sa uma, asin isinangat sa iya ang krus, tanganing pasanon sa hudya ni Jesus. Sinusundan siya nin dakulang aripumpon kan banwaan, asin mga babae na nagtutubtob kan daghan, asin ipinagpanambitan siya. Pagsalingoy sa inda, si Jesus nagsabi, Mga aking babae nin Jerusalem, dai kamong magtangis huli sa ko, kundi magtangis kamo para sa induman sana, asin para sa indong mga aki. Huli tamaabot an mga aldaw, na masabi kamo, paladan an mga baog, asin an dai nangangaki, asin an mga daghan na dai nagpapasuso, dangan mapoon sinda sa pagsabi, sa kabukidan, tumpagi kami, asin sa kabuludan, tambo ni kami. Huli takon ini, ginigibo ninda sa labas na kahoy, an alang ano daw an mangyayari. dinaraman ninda duwa pa katao, mga kriminal, tanganing sabay sa iyang puhuon. Kan makaabot na sinda sa lugar na inaapod bungo, duman ipinako ninda siya sa krus, asin ang mga kriminal, saro sa wala, saro sa too. Alagad si Jesus nagsabi, Ama, patawada sinda, tadainin da aram kung ano an ginigibo ninda. sa pagbaranga-banga sa inda kan sa iyang gubing, nagripa sinda, nagtitindog duman ang banwaan, nagtataanaw ang mga namumuno, naguulog-ulog sa iya na ansabi, Ang iba, iligtas niya ang sadiri, kung siya ang Kristo, kang Diyos ang pinili. Kinakalwagan man siya kan mga soldados na nagdudurulok, dinudulutan siya nin suka, asin sinasabihan, Kung ika ang hadi kang mga Hudyo, ligtasan ang sadiri. igwaning isinura sa iyang pamayuhan, ini anhade kan mga Hudyo, saro kan mga nabibitay na kriminal, naglalanghad sa iya ansabi. Bakong ika ang Kristo, ligtasan ang sadiri, asin man kami.
Nagsimbag si Saro asin sa pagsagwi sa iya nagsabi, Di ka man lamang natatakot sa Diyos, ika nasa sarili man nakakondinasyon, kita tama na silutan, ta nasapo ta ang mga sukat sa mga gibuta, alagad ini mayong maraot na ginibo. nagsabi, Jesus, girumduman ako, pagkalaog ka sa imong kahadian. nagsabi sa iya, Amen. Nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibata ka sa paraiso. haros o tuna, asin nagdiklom sa bilog na daga, sagkod 3:00. Napinaw ang saldang, asin ang belo kan santuaryo, nagisi sa tahaw. Pagkurahaw, nin makusog. Ni Jesus nagsabi, Ama, sa imong mga kamot, pinapaniwala ko ang sakong espiritu. pagsabi ka ini na utsan, pagkahiling kang nangyari, nagpapamuraway sa Diyos ang sentoryon na ansabi. Talagang taong ini suripot. Ang gabos ng mga katauhan na nakatipon sa tungod kang tatanawon na ini, nakasaksi ka nangyari, asin tinutubtob ang sa indang mga daghan, nagpuruli. Nagtitindog sa harayo ang gabos niyang kamidbid, asin mga babae na nakisunod sa iya poon sa Galilea, hinihiling ini. Matukaw po ang gabos. Igwan ni sarong lalaki na Okay na po. May parenthesis na. Pinupunan niya to ngunyan ang pinakabanal na mga aldaw kan taon. An Semana Santa. Ngunyan luminaog ang kagurangnan sa Jerusalem. The entry of Jesus to Jerusalem. Nagpupuon man ang Semana Santa. Ang apod sa Domingong ini, Domingo de Ramos o Domingo nin mga palaspas, mga oliba. Ang Domingong ini inaapod man sa Ingles na Passion Sunday. Domingo nin Pasyon. Ninhuli ta sa Domingong ini, binabasa ang ebanghelyo o ang narrative kan mga huring aldaw nin pagsakit nin kagurangnan. Hesukristo. Kaya ang pasyon ni Hesukristo na sa tong kagurangnan. Dakulan mga pwede tang paghurup-hurupan sa pasyon ni Jesucristong kagurangnan, ngunya na Domingo de Ramos. Alagad tugutan nindo ako na puruton ang saro sa mga binutasan na tataramo nin kagurangnan, kan siya nagsasakit duman sa harden nin Hitsemani. Sabi nin kagurangnan, Ama, iparayo mo ako sa kalis na ini o sa kopang ini. Kung pwede sana, ang kupang ini maglihis sako. Alagad bako ang sakuyang kabutan, kundi ang kabutan mo ang mangyari. Sa Biblia, pag sinabing cup o kopa, ang buot sabihon kaiyan, suffering. Ang buot sabihon kaiyan, suffering, ninhuli ta igwang kasalan. Ano po? May hiling madadangog niya to ang mga tataramo na yan, mga imahin nin kopa or nin cup of suffering sa mga libro sa Old Testament, sa libro ni Propeta Isaías, sa libro ni Propeta Jeremias, sa libro nin Lamentations. Madadangog niya to na igwang kopa, asin ang kopang ini sarong kapagsakitan. Asin ining kapagsakitan na ini minsan ginagamit man kastigo or punishment. Ninhuli taday ka mo naging masunod-sunod sa kagurangnan, igwang pagsakit, an kalakop or an kasunod kaiyan. The cup. Alagad si Jesucristo tinawan ininin bagong pananaw. Na ining suffering na ini en pag-ako kan suffering asin kagadanan,
sarong pag-ako kan kabutan kan Dios, asin ini nagiging bendisyon. Kaya baga kap bako na sana siyang suffering, kundi siya man source of blessing. Ano po? Source of blessing. Buot sabihon, ang sarong bagay na masakit, maraot, or kaya makulog, sarong bagay nin kapagsakitan, pwede man palan maging bendisyon. Kung inaako taan kabutan nin mahal na Diyos sa buhay ta. Sa pangajing ama niya mo, sinasabi ta baga, koyogon an buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Kita pong mga tao, kadakla na beses, an inaako ta sanang kabutan, si marahay. Ano po, si magayon. Siyempre tao kita. Si pabor sa to. Ano po? Alagad pag igwa ng plano ang Diyos na bakong gayong pabor sa to, bakong uyon sa to, lalong-lalo na pag nahihiling na bakong konbinyente sa to, masakiton daw magsunod. Masakiton daw taramo na kuyugon an buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang Domingo nin pasyon, Domingo nin pagsunod sa mahal na Diyos. Domingo na pag-ako kan kabutan nin mahal na Diyos. Bilang burabod o ginigikanan nin bendisyon. Kaya nga ni anapod sa Domingong ini, Semana Santa. Banal na mga aldaw o Holy Week. Taano ini ta banal? Taano ini ta simana na banal o Semana Santa? Ninhuli ta pinabanal ini kan pagsunod nin kagurangnan sa Dios. Ninhuli ta pinabanal ini kan pag-ako ni Hesukristo kan kabutan nin mahal na Dios. Kaya banal ang mga aldaw na masunod. Ano po? Banal ini bako ninhuli ta nagpangaji ka. Banal ini bako ninhuli ta nagprosesyon ika or nagbisita iglesia ika. Banal ini bako ninhuli ta nagbisita altares ika. O kaya nagdalan ika nin 7 last words. O kaya nagprosesyon ika sa kamahalan. Banal ini ninhuli tabako sa sadiri mong espuerso, kundi banal ini ninhuli ta pinabanal ini kan dugo ni Kristo nakagurangnan ta. Iyo ini ang ginigikanan nin kabanalan, ang pagkamuot ni Hesukristo sa plano kan Dios na sa iyang Ama. Ano ang leksyon na pwede tang makua ngunyan sa pagpuon kan Semana Santa? Akoon taman lugod an kabutan kan Dios sa buhay ta. Dawa masakit, dawa dipisil, dawa makulog, dawa dai mapabor sa sato. Utrohon ko, pasil magsunod kun pabor sa sato. Alagad masakiton na magsunod kun dai pabor sa saimo. Alagad iyo ini ang nangyari kay Hesukristo. Bilang tao, namati niya, si isa'y bayaan gusto sa kapagsakitan, si isa'y bayaan gusto sa kadimalasan, si isa'y bayaan gusto sa kakulugan, si isa'y bayaan gusto sa kagabatan nin buhay, si isa'y bayaan gusto sa kapagtiusan. Namati inin kagurangnan, kaya tinaram niya, nahiling na niya an kapagsakitan, an kopa, nin kapagsakitan na aagihan nin kagurangnan. Kaya kanyaon siya duman sa Getsemani, sa garden or sa harden nin Getsemani. Saro sa mga pangadji niya, iyo ini. Kun ining kopa lumihi sa sako, marayman, kagurangnan, haliun mo ako sa kopang ininin kapagsakit. Alagad bako an sa kong kabutan an masunod, kundi an kabutan mo. Buot sabihon malinaw na ang kagurangnan nag-agi nin pag-atid-atid, nag-agi nin pagduwa-duwa, nag-agi nin kariwurukan sa pagkabuhay, alagad sa pagpangadji, nagsunod siya, inako niya
inako niya, asin rinimpos niya nin udok sa buot, an kabutan nin mahal na Dios. Kita man lugod mga tugang sa mga pinag-aagihan niyato sa buhay ta. Pinansyal man yan, sa mga relasyon man yan, sa mga ambisyon na daita nagkaurotob, sa mga pangarap, sa mga disappointments, sa mga frustrations, sa mga stress, sa mga inaagihan ta sa buhay na kagabatan, permitang isipon, an kabutan kan Diyos an masunod, bakong an kabutan ta. Sa aman niya mo, permita ining pinapangadji. Ano po? Permita ining pinapangadji. Kuyugon an buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Kuyugon. Tano ta dapat kuyugon? Kadaklan kayang beses, magayon kuyugon, an sa diritang kagustuhan. Ano po? Yan. Yan magayon. Si gusto ta, si gusto ta, si gusto ta. Ito palan, bako man gusto kan Diyos. Kaya nagpupungot kita. Bakong gusto kan Diyos, o gusto kan Diyos, alagad ining kagustuhan ini kan Diyos, matao sa tuya, nin tatablahon kita. Makulog, bakong madali, masakit, alagad, an leksyon, ngunyan, na pwede tang paghurup-hurupan, sunodon, an kabutan kan Diyos, dawa masakit, dawa difisil. Taano ta dapat tang sunodon? Taano ta dapat tang sunodon dawa difisil, dawa masakit? Ninhuli ta ini magtatao nin bendisyon. Daita kaya nahihiling ang bendisyon. Halimbawa, may igwa kang helang na na-diagnose kanin kanser. Hain ang bendisyon dyan. Halimbawa, sa imong agom, nagsuhay ka mo, o hain ang bendisyon dyan. Daita nahihiling. Halimbawa, masimba ka, asin madunit ka sa simbahan, mawawaraan ka nin kwarta, o kaya mababawasan nin kwarta, an sa imong savings, tamadunit ka sa simbahan. Hain ang blessing dyan. Initially, habutang magsunod, habutang mag-ako, kan kabutan kan Diyos, tadaita nahihiling ura-urada an bendisyon. Alagad kung nihilingon ta an pasyon ni Jesukristong kagurangnan, inagihan niya an kapagsakitan, asin itinao sa tuya nga sa huri an bendisyon na itinagama para sa sato gabos, dara kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesucristo sa pagsunod sa kagurangnan. Kaya mga tugang ko sa pagtubod, ngunyan na diramos sa pagpuon kan Semana Santa, makanuod man lugod kitang magsunod, asin mag-ako nin udok sa buot, kan kabutan, plano kan Diyos. Maugma man iyan, urog na, kung bakong maugma. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Sa Diyos Diyos. amang makakamahan, kaglang kan langit asin daga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinanghidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ning laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Napakusog kang tataramon asin halimbawa ni Jesus. Mamibig kita sa satuyang Diyos no nama, naan kulog asin kagadanan kan sa iyang aki, magbunga sa to asin sa gabos.
Mamibi kita, kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan, para sa naglilingkod sa simbahan, maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marahay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus, sa iyang dalan nin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaran nin kaugmahan, asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mas marahay asin sa Diyos no na siyudad, namayo nin isayman na tinutungtungan, asin kung sain ang mga tawo na kikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus na nagpadagos sa iyang dalan nin pagtios na siya sa nang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kan tabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Diyos sa Para sa satugabos na ang mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sato na mas harani sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Diyos sa samuyang amahin ang yugaan, samuyang mga pamibi, tabangi kaming masabotan ang lingwahe nin pagsarig, asin pagkahirak, pakipag-ulian, asin pasasalamat. Huli kay Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asin sa Matindog itong ang atang, gabos. makakulugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon man lugod ng kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli kan pasyon, kan bugtong mong aki, an pagkahirak mo maginharani sa mo. Tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan. Huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan mi an sa imong pagkahirak, na sa mong linalaoman, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. So, ang maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas sa danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman asin dahing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigo magtios para sa mga parakasala. Asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Ang sa iyang kagadanan, nagpara sa mong karatan. Asin kabuhay niya liwat, nagwaras sa mo kan kaligtasan. Kaya kaibakan ka, Angeles, nag-oomaw kami sa imo, sa magayagayang selebrasyon, nagsasabi, Maluhod po ang gabos. kurang na ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya maatang imip pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak sindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasuluiban, sagod sa pasyon, nagkuha siya kan tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainan sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo at para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagoromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalisin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang agom kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, nakaidtupa nakapagpagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw,
asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesus Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesus Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indoan sa kong katuninongan, tinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinawan kamo ni katuninongan. Peace be with Peace you. be with you. Peace be with you. Maluhod ang gabos. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Madya sa pakisumaro ki Jesu Kristo sa banal niyang awa, asin sa iyang dugo, sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan ning katawhan. Maria sa agako ki Jesu Kristo sa sakramento ning pagkamot, tinapay ning sa tuong buhay alakon, harap ning kaligtasan sa tuyang inumon. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadanay ang tunay sa Mamibi kita, kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nakikimaherak sa imo, namimibi, tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minamawot, huli kan sa iya man sanang pagkabuhay liwat, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Malud po ang gabos para sa pamibi, para sa nasyonal, asin lokal na eleksyon, Kwaresma, asin Semana Santa. Mamibi kita, tanganing ang nagdadangadang na eleksyon nasyonal asin lokal, tunay na magpahayag kan kamutan kan kagurangnan, na nagigiya sa mga kaaabtan nin mga nasyon. An sa tong pag-arang, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang konsensya danay na maginyatong pinakang batayan sa pagpili, mamibit kita sa kagurangnan. Tanganing ang karahayan nin kagabsan, danay na maginyatong nangungurog na katuyuhan, mamibit kita sa kagurangnan. Tanganing ang dignidad nin tao, galangan sa gabos na panahon, mamibit kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganin ang pagkatakot sa Diyos asin pagkamuot sa paglingkod magiya sa mga nagmamauot nin pwesto sa gobyerno. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganin ang mga kandidato maghimati sa tingog nin mga daing kusog asin magkaigwan nin puso para sa mga duka asin sa mga yaon sa laylayan kan sosyudad. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganin ang mga katiwalaan nin katungdan sa eleksyon, danay na magsurog asin panindugan ang satuyang demokrasya. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganin ang pagkasararo magiya sa satuyang nasyon sa dalan ning katuninungan, katanusan asin kauswagan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganin kita bilang sarong banwaan nin pagtubod, magdara nin tunay na pagbabago sa satuyang nasyon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Mamibi kita, pastor nin mga kalkalag at paraligtas nin mga nasyon. An politika balaog mo sa mo, sarong pangapudan na maglingkod sa kapwa, asin magtalubo sa kabanalan. An tabayanan mo, an samuyang politika, siring kan paggiya mo sa mo. An pakisumaro niya mo sa politika, para sa mga botante, asin para sa mga kandidato,
magdaranin ka umawan sa mamumuton mong ngaran, asin magtabang samo sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. Amen. Divino Rostro, Kahirakan mo kami. San Pedro Bautista, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Tabangan mo kami. Matukaw po ang gabos. Asin sa tuya pong pasalamatan na sa tuyang celebrante ngunyan, si Reverend Father J.S. Aguilar. Salamat, Father. Ang sa tuyang mass sponsor, Adonai's Love Community. Salamat po. Salamat man po sa mga altar servers, mga nagbasa, asin ministro laiko, siring man ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang pag-iriba. Salamat po. Pasalamatan taman po ang management and staff kang PBN TV5 sa padagos na pag-air kan misanin banwaan sa television. PBN Broadcasting Network as in Converge. Ini po madadalan alas 6 Domingong aga sa PBN Broadcasting Network as in Converge Channel 9. Siring man po ang misanin banwaan madadalan sa Facebook live streaming as in sa YouTube. I-search lang po, Misanin Banwaan. Sa tuya pong i-like as in i-share sa tuya mga kabisto, lalong-lalo na si mga daay nakakapag-atender ning Santa Misa. Salamat po sa inyong gabos. As in matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kad Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, pati ng Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na an misa. Salamat sa Diyos. Nagsisay mananabubuhay para sa sarili lamang. Nagsisay mananagagalan para sa sarili